Hola, le dejo este aviso que esta historia no me pertenece. Link en la descripción y suscríbete por favor para aumentar el contenido. La guerra ha terminado. Eran libres. Por fin, el país de Vano era libre. Gritos de festejos, llantos descontrolados y shock principal que no había pasado. Incluso cuando bebían al nombre del hombre que los salvó, no podían superar que todo lo que los mantenía en opresión por 20 años se había ido. Luffy rió al sentir a dos adolescentes pegados en sus costillas, quienes no parecían querer salir de su lugar. Luffy veía todo desde el pequeño acantilado, mirando a Wano tan libre y lleno de alegría. Amaba la alegría. Recordó ver caer a esa gran bestia, recordó el despertar de su fruta, el cual ya esperaba, recordó como el simple hecho de que mientras viva, habrán miles de posibilidades de ganar. Nos asustaste mucho cuando tu Aki desapareció, reprochó Sabo con molestia, siempre nos andas dando sustos. Salió de su escondite con un ceño fruncido, mirando a Luffy con reproche. Luffy rió, apretando la nariz del rubio con ternura. No moriría, tengo que verlos forjar sus propios caminos, rió, pasando su mano por los cabellos azabaches de Ace. Ace estaba extrañamente callado, sus ojos cerrados mientras apretaba los brazos con fuerza alrededor de su hermano. Sabo frunció el ceño y se volvió a apoyar en el mayor, negándose a soltarlo. Un silencio cómodo cayó entre ellos. Luffy suspiró cuando recordó que no ha podido acercarse demasiado a su espadachín y cocinero gracias a las mujeres que pasaban con ellos. Sonrió un poco, ellas se veían un poco raras con Zoro y Sanji, y eso no le gustaba mucho. A pesar de que su relación no era un secreto, no lo estaban ocultando, casi los descubren Ace y Sabo cuando pasó con alguno de los dos más de una hora. Sintió sus párpados cerrarse y se negó a dormir, se negó a caer de nuevo ante los brazos del Morfeo. Tarareó profundo, hasta que sintió que algo andaba mal con su pequeño hermano. Algo de instintos mayor que había desarrollado, no lo entenderían. Ace. ¿Por qué estás tan callado? ¿Todavía estás malhumorado?, preguntó. Sabo miró con curiosidad también al chico pecoso, riendo cuando éste arrugó su nariz y se negó a abrir sus ojos. Estoy enojado, murmuró. Luffy tarareó, soltando una risilla cantarina. Despojó sus brazos de ambos muchachos, escuchando los pequeños sonidos frustrados de ambos. Se sentó correctamente frente a ambos y los miró con sus ojos grandes. Sonrió en grande y habló. ¿Por qué estás enojado? Ace se quedó callado y se cruzó de brazos, murmurando algo ilegible. Sabo sonrió travieso, soltando una carcajada. «¿Estás celoso, Lu?», exclamó el rubio. Luffy ladeó su cabeza hacia un lado con curiosidad, sin poder entender por qué. ¿Por qué? Porque Sabo sabe más cosas de ti que yo. No es justo. No debemos guardarnos secretos, exclamó con molestia. Sí, era algo que su hermano no quería contar, pero porque su hermano rubio sabía y él no. Deja de ser tan llorón, dijo Sabo. Tú no me mandas, arpía, se defendió el pecoso. Arpía. Tú sí que eres una arpía. Ah. Repite eso. Luffy suspiró y negó, una sonrisa tosca y divertida cruzó su rostro. Ya, no hace falta pelear, su voz salió con un toque de seriedad. Parecía que sus palabras tenían un poder en ambos, ya que estos pararon su discusión con molestia. Ace apretó sus labios en una línea recta y Sabo desvió su mirada. Luffy suspiró y palmeó a ambos lados, dándoles una pequeña sonrisa. Vengan aquí, susurró con cariño. Sentía su corazón agrandarse ante el cariño tan inmenso que lo tomaba al ver a sus dos retoños. Los quería tanto, no sabría qué sería sin ellos. Ellos fueron la cuerda que lo mantuvo estable en esas noches en velas, estaba tan, pero tan agradecido. Desbordaba de amor. Ambos llegaron a su lado, sentándose sin verlo a los ojos. Se sentían regañados. Nunca les conté algo de mí, ¿cierto? Así que entiendo que estén enojados, comenzó, soltando un suspiro. Ace dirigió su mirada hacia él como un cachorro perdido, bajándola de nuevo. Sabo miró sus pies, jugando con sus dedos. ¿Les contaré todo? ¿Está bien?
Nunca pensé que lo haría, pero he sanado, sé que es sanar ahora, así que ya no duele al contarlo. Ambos menores lo miraron con asombro, pareciendo en conflicto. Laffy nunca les había contado de sus pesadillas, de sus terrores, de sus dolores o malestares. Siempre pensó en ser alguien fuerte y no mostrar debilidad al ser el mayor. Pero ahora, les diría algo que le dolió en su momento. No tienes que hacerlo si no quieres, ambos dijeron a la vez. Laffy se rió, bajo y libre, tan satisfecho. Quiero hacerlo, está bien. Así que deben mantener silencio hasta que termine, bueno. Dejó un beso en ambas frentes, suspirando y acomodándose su kimono. Era raro hablar de esto con las personas que menos querían que lo vieran débil y lloroso, por ese dolor sordo. Ace y Sabo se miraron, poniéndose al frente y dejando que su hermano se tomara su tiempo. Hace muchos años, cuando era un niño, antes de ir a la villa, me pasó algo que me dejó con pesadillas constantes, empezó, poniendo una sonrisa. No recuerdo cuántos años tenía, no recuerdo más que lagunas y eso está bien. Aprendí a sobrellevarlo, su mirada vagó a la lejanía de vano, deleitándose. Mi madre, la cual se llamaba Lucy, me odiaba, dijo sin una pizca de vacilación. Ace y Sabo vacilaron al querer escuchar. No logré saber por qué, pero me dolía. Me dolía verla tan indiferente, tan molesta con mi presencia. Desde que comencé a tener conciencia, ella me hacía la ley del hielo. Solo podía ver sus ojos llenos de odio, rogarle tanto de que me mirara una vez. Rogarle que me amara, yo solo quería saber qué era el amor de mi madre, de una familia, tal vez hasta de mi padre. Mi padre, Dragon, creo que nunca le importe. No me duele ese hecho, la verdad. Nunca lo hará, sonrió, mirando a ambos con cariño en sus ojos laguneros. Ace mordió su labio inferior, sintiendo su corazón derrumbarse. Ya no estaba seguro de querer escuchar. Sabo bajó su cabeza y respiró profundo. Mi madre una vez dijo, buscas consuelo en mí, alguien tan rota y vacía que no puede sostenerse a sí misma. Ojalá hubiera entendido en ese momento lo que decía, hasta ahora, cuando me puedo considerar un adulto, entiendo lo que quería decir. No podía criar a un niño como yo, ella estaba mal, no había nadie que la ayudara. Intento, creo, varias veces deshacerse de mí, no tuvo éxito. Yo la amaba tanto, río débilmente, acariciando sus cabellos. Ace suspiró, escuchar a su hermano narrar su historia como si nada cuando sabía que todavía podía dolerle, le hacía querer llorar. Sabo no estaba mejor. La amé tanto que no me importaba aguantar su odio. Era lo único que tenía, ¿saben? Era lo único que tenía en ese entonces. Hasta que llegó ese día, su boca se curvó con amargura, cruzando sus brazos contra su pecho. Sabo abrió sus ojos al saber lo que vendría. Lo que le contó Dragon, no esperaba escucharlo por esta parte. No sé exactamente qué pasó, recuerdo muchos marines en la isla, ahora que logro saber quiénes eran. Antes pensaba que eran hombres como mi abuelo, pero ahora sé que son basura. Sonrió un poco, incluso cuando no quería hacerlo. Era ese mecanismo de defensa que tanto se había arraigado en su ser. De un momento a otro, mi isla natal estaba en llamas. Habían llegado a nuestra pequeña choza, buscándome. Alguien les había dicho que en esa isla habitaba el posible hijo de Dragon. Suspiro ante la parte que venía, esto le dolía, recordar esos ojos esmeralda apagados, solo, era difícil de llevar. Mi madre recibió 2 o varios disparos por ellos, recuerdo. Luego se fueron, diciendo que no había nadie. Yo salí de mi escondite, totalmente asustado. En ese momento, pensé que era un juego. Reí con gracia, acercándose a ella. La moví varias veces, incluso en ese estado, su mirada nunca llegó a mí. Su vestido blanco lleno de rojo y sus ojos esmeraldas vacíos, mirando a la nada. Pero parecía pacífica, esperando tanto ese momento. Llevo su mano a su pecho, sintiendo un pequeño dolor. Me desesperé, moviéndola con miedo. Le rogué tanto, le dije que sería un buen chico si despertaba. Solo quería que estuviera bien, incluso si ella me odiaba, yo quería que ella viviera. Me enseñó a vivir, no somos iguales,
no lo seremos nunca, de verdad. Pero una vez salió en mi sueño, diciendo que estaba orgullosa de mí, su sonrisa era feliz, inclusive si eso era un sueño, estaba feliz. Estoy seguro que ella alguna vez me amó. No sé qué pasó para que dejara de hacerlo. Luego, yo era el que estaba lleno de sangre y mugre, sangre de mi madre y mugre de las caídas tan fuertes que obtuve al escapar. Recuerdo a un hombre decir que mi abuelo llegaría por mí, y así fue. Llegó como un salvador, tomándome en sus grandes brazos. Lo vi con admiración y lo seguiré haciendo. Me llevo con él, ayudándome con mis fuertes terrores nocturnos, enseñándome que podría vivir si era fuerte. Me pregunto qué habría pasado si el abuelo no hubiera llegado. Tal vez habría muerto. A ambos adolescentes les recorrió un escalofrío al pensar eso. ¿Qué sería de ellos si eso hubiera pasado? Aprendí a amar la vida y agradecer por tener tantas aventuras. Soñaba tanto con obtener la libertad, liberarme de las cadenas de mi pasado, del dolor que nunca solté. Luego, los conocí. Conocí a Ace. La primera vez que lo vi dije, será mi hermano menor y no me importaba atravesar el mundo para cumplir ese hecho, sonrió mirando al pecoso. Ace sentía temblores en su cuerpo, sus labios temblaron como si fuera un niño pequeño de nuevo. Aprendí a tener paciencia para ser un hermano mayor. Luego conocí a Sabo, ese pequeño rubio que parecía en apuros. Estaba feliz de tener a dos niños bajo mis alas, no importaba si yo era un niño también. Sabo bajó su mirada, apartando las lágrimas que querían salir. Escuchar esto de la boca de su hermano era desgarrador. Trate de ser el mejor hermano, me dije que sería mejor que mamá. Pero las pesadillas me consumían, siempre. Lo hacían. Pero verlos a ustedes, no me importaba. Los tomé como un ancla. Si algo les pasaba, enloquecería. Cuando Sabo se fue, había fallado. Sabo negó, intentando discutir, pero Laffy negó. Fallé como hermano mayor al dejarte ir. Fallé por segunda vez, pero pensé en Ace, si perdía la cordura, perdería a mi otro hermano menor. Así que me las arreglé y todo volvió a ir bien, pero ese dolor nunca se iría. Luego, cuando Ace iba a ser ejecutado, mi mundo se vino abajo. Pensé lo peor, sentía lo peor y el miedo me arraigó, por segunda vez, sentí miedo. Sentí miedo de perderte. Sentí miedo de todo y luego sentí rabia. Me sentía furioso, tan furioso que dejé salir esa parte de mí que nunca quería sacar. Ahora, hace poco aprendí a soltar lo que me dolía. Tengo a mis hermanos conmigo, tengo a mi abuelo y a mis nakamas, era lo que necesitaba. No importa tanto ahora que lo puedo decir sin sentirme asqueado conmigo mismo. Suspiro, su mirada se pegó en ambos adolescentes. Abrió sus ojos con sorpresa al verlos al punto del llanto, dejándolo descolocado. Se acercó con rapidez, tomándolos en sus brazos con preocupación. ¿Están bien? Dije algo malo, murmuró, sus ojos ónix desbordaban de preocupación. Ace negó mientras abrazaba a su hermano. Sabo se pegó más, sus dedos tomaban el kimono como si fuera un salvavidas. No pensamos que te sintieras así. Nunca imaginé que todo esto te hubiera pasado a ti, exclamó Ace, teniendo pequeños resfriados. Laffy suspiró, sintiéndose aliviado. Está bien, los arrullo como si de niños se tratase. Los pego a su cuerpo y los abrazo con fuerza, dándoles pequeños besos y caricias para que se calmaran. Tarareo por lo bajo esa pequeña canción de cuna que solo era para ellos. Solo de ellos. Ace se separó y también Sabo, mirándolo directamente. Gracias por contarnos, Nii-san, murmuró, bajando su mirada. Yo, estoy seguro que ahora Lucy está bien en donde quería que esté, murmuró Ace con enojo contenido. No quería a esa señora, no sabía quién era y tampoco quiere hacerlo. Ella le hizo daño a su vida, a una parte de su alma y lo dejó sufriendo por años, no era justo tener compasión. Está bien, todo ha pasado, dijo con tranquilidad, sonriendo suavemente. Ace se lanzó hacia enterrando su cabeza en su cuello y Sabo lo siguió, acomodándose mejor. Laffy rió contento y se dejó llevar por el amor de ambos.
Era bueno sentirse tan liberado. Corazón bombeaba la alegría que sentía. Su amor llegaba a regiones que nunca pensó en tener y eso estaba bien. Miró el cielo oscuro sobre él y sonrió, era bueno estar así. Ace y Sabo pensaron por milésima vez cuán fuerte podía ser su hermano. Más allá. Advertencia. NFSW. Sanji y Zoro buscaban al capitán sin mucho éxito, este había desaparecido de la nada con los dos adolescentes a su costado. Zoro se veía visiblemente molesto, no por el hecho de que su capitán se haya ido con los dos mocosos, sino por el hecho de que el hombre ha estado evitándolo o eso piensa él. Sanji, por otro lado, sabía lo que pasaba por con el hombre. Luffy los había evitado a ambos, no porque quería, solo parecía querer darle su espacio. A Zoro con Iyori y a él con la muchacha que ayudó contra la pelea con Queen. Se veía derrotado al no poder hablarles, simplemente miraba sin mucha gracia y suspiraba, alejándose antes de que Sanji pudiera hablarle. Suspiro, tratando de quitar su persistente molestia. Estúpido musgoso de mierda. ¿Qué carajos pasa, cejillas de mierda? Ambos conectaron miradas con molestia, cada uno en su propia burbuja de frustración. Deberías irte por tu lado, yo buscaré de Luffy, hizo un ademán, ignorando su cara indignada. Ni loco. Yo lo buscaré y arreglaré mis asuntos con él. Vete a la mierda, musgo. Yo fui el que lo buscó primero. No, tú me seguiste. Una tos fingida los hizo salir de su batalla verbal, notando al capitán con sus brazos cruzados, al lado de la habitación de sus hermanos. Su kimono mal puesto, dejando la ligera vista de sus hombros y sus muslos. Tragaron con fuerza, recordando que venían a hablar con el hombre. Bajen la voz y van a discutir, Ace y Sabo están durmiendo. Este les dio una última mirada y se dio la vuelta, caminando hacia su propia habitación. Sus caderas bailaban al compás, chocando ligeramente, sin darse cuenta de sus propios encantos hacia ambos hombres. Salieron de su ensimismamiento al notar cómo Luffy se iba alejando de ambos, sin darle tiempo de hablar. Luffy, espera, murmuró el cocinero, caminando hacia el azabache. El espadachín le dio una mala mirada y caminó, poniendo su vista completamente en el cuerpo más bajo. Luffy se dio la vuelta y los miró con una ceja alzada. Sus brazos cruzados en su pecho, sus cabellos ondulados alborotados y su boca en un pequeño bulto. ¿MHM? ¿Qué sucede? Sanji ladeó su cabeza, sonriendo un poco. Sanji sentía su garganta seca completamente, ¿por qué su pareja era tan linda? Tenemos que hablar, la voz ronca del espadachín llamó la atención del azabache. El peliverde tomó su mano y comenzó a caminar hacia la habitación del azabache, ignorando las quejas quejumbrosas y el suspiro enojado del rubio. Entró en la habitación, al igual que el cocinero. Luffy se zafó de su agarre con rudeza, mirándolo con poco entusiasmo. No me jalonees, murmuró, cruzándose de brazos, de que necesitan hablar, murmuró con curiosidad, sin poner su mirada en ambos. Sanji hizo una mueca y se acercó, levantando el mentón del pelinegro. Los ojos oscuros chocaron con los suyos. Míranos, murmuró frustrado. Luffy hizo una mueca y alejó su cara de los dedos suaves, alejándose completamente. Solo quiero saber de qué quieren hablar. Tengo sueño y estoy cansado para una charla nocturna. Estiró su cuerpo, sin notar las miradas que se lanzaron ambos hombres al verlo de espaldas. Luffy sintió un cuerpo alto contra el suyo en su espalda y uno fornido al frente. Unas manos tomaron sus caderas y otras su cintura. El rubio enterró su nariz en su cuello y el peliverde besó sus labios con delicadeza. Luffy abrió sus ojos con sorpresa, casi forcejeando ante el trato, pero luego se derritió entre ambos hombres, dejándose llevar por el beso. Los extrañó tanto. Pensar simplemente en que lo dejarían le dolía tanto, tanto que quería alejarse. Unos besos en su cuello lo hizo temblar y las manos que lo acariciaban lo hacía querer más. ¿Más de qué? No lo sabía. Se separó del beso, jadeando pesadamente, buscando del oxígeno robado. Soltó un pequeño gemido ante el aliento que golpeaba su oreja.
¿Por qué nos evitas, La voz del cocinero salía sin gracia, profunda y ronca. ¿Estás molesto con los dos?, preguntó el espadachín, sonriendo ante el suspiro que salió del capitán ante sus caricias. Laffy respiró profundo, tragando con fuerza ante las miradas penetrantes. Yo. Por supuesto que no, murmuró, desviando su mirada. Zoro chasqueó su lengua, obligando al azabache a mirarlo. ¿Entonces? ¿Por qué te alejas? ¿Por qué me hacen alejar? No es nada, mintió. Claro, no es nada que nos ignores, te alejes y nos evites a cada momento después que despertaste, no es nada para ti, murmuró el cocinero en su cuello. Laffy frunció el ceño y los miró a ambos, su boca se curvó en una mueca que dejaba en claro su profunda molestia. Oh. Entonces no es nada para ustedes que otras personas estén encima de ambos, no, murmuró, sonriendo con sarcasmo. Ambos hombres parpadearon tontamente, mirándolo directamente. Cruzaron miradas y entendieron el mensaje. Celos, una sonrisa maliciosa creció en ambos rostros, adorando el nuevo lado del capitán. ¿De qué estás hablando?, fingió no saber el espadachín. Laffy lo miró, mordiendo su mejilla interna, sin responder. Sí, ¿de qué estás hablando?, siguió el cocinero, ¿es por algo en particular? Laffy parecía en su punto de quiebre completamente. Sus ojos se tornaron a un color oscuro, una mueca en su rostro que padecía de pura molestia. Se supone que son míos, murmuró por lo bajo, ¿por qué dejan que ellas los toquen? Ambos corazones latieron con fuerza, como si apenas estuvieran vivos ante la voz con ese trasfondo celoso y posesivo. El ceño fruncido, la boca en una mueca, los dedos cerrándose contra sus palmas, sus ojos oscuros. Todo era tan impresionante y perfecto. Una risita melosa se escuchó y una sonrisa arrogante cruzaron en ambos hombres. «Estás celoso, cariño», murmuró Sanji, paseando sus manos por sus caderas. «Los celos también son parte de ti», Laffy quería borrar esa arrogante sonrisa en el rostro del espadachín. Una idea cruzó por su mente y una sonrisa socarrona y traviesa tomó sus labios. Ladeó su cabeza, sus ojos se tornaron con una inocencia que poco poseía. Debería dejar que otro me toque también, río cuando la sonrisa desaparecieron, tal vez lo quito hasta Marco el Fénix, susurro, chocando miradas con ambos, ¿qué les parece? Sanji gruñó en su oído y el espadachín hizo lo mismo frente a él. Ambos parecían perros rabiosos por unas simples palabras. ¿Qué carajos estás diciendo?, gruñó el cocinero. ¿Crees que dejaríamos a otro tocarte? ¿Eso crees? Estás tan equivocado. Eres nuestro, todo de ti nos pertenece, dijo el espadachín, sus ojos se tornaron oscuros. Laffy se deleitó ante esas palabras, ante ese enojo. Una sonrisa cruzó de nuevo en su rostro, sin dejarla caer. No sería justo, murmuró, Zoro, esa mujer ha estado tocando cada parte de ti, entonces, ¿no sería justo dejar que otro haga lo mismo conmigo? El espadachín le dio una mirada de advertencia, sus palabras estaban haciendo efecto. Y Sanji, esa mujer que salvaste la has tomado como si de una princesa se tratase, ¿no debería dejar que otro me trate igual? Sería justo para ambos. Sanji apretó sus dientes con fuerza, sintiendo que necesitaba respirar. Zoro quería salir y eliminar los nombres que había dado Laffy, tomándolos como amenaza. Los mataría, murmuraron ambos hombres que lo retenía. Los lanzaría al mar si tratan de tocar un solo cabello tuyo. No tendrían la oportunidad de tocar tus labios antes de que mis espadas lo cortaran en pedazos. ¿Y qué si estaban siendo posesivos? Laffy era suyo. Era de ellos y nadie más tendría que probar sus labios. Nadie más que ellos. Nadie tendría que ver sus ojos de amor, nadie tenía que notar sus sonrisas tan amorosas hacia ambos. Nadie más que ellos. Laffy gimió cuando dientes se clavaron en su hombro y otros en su clavícula, sabiendo perfectamente que había causado una reacción demasiado fuerte. Manos serpentearon por su pecho, dedos bajaron de sus caderas a sus muslos. Las bocas soltaron su carne mordida, sonriendo con orgullo ante las marcas grandes y profundas. Laffy miró la marca de su clavícula, la cual se tornaba en un color oscuro. La de su hombro era igual.
¿Cómo taparía esto después? Manos desataron su kimono y miró al causante. Sanji tenía una mirada seria en su rostro, pero sin dejar de ser gentil. El espadachín esparcía besos por su cuello y cerró sus ojos ante la sensación. Fue volteado, quedando frente al cocinero. Zoro maldijo al cocinero, siendo devuelto sin mucho afán. El rubio estampó sus labios con los abultados del azabache, mordiendo ligeramente estos. Luffy gimió ante las manos que apretaron su trasero, incluso cuando los labios ajenos lo estaba devorando. Besos bajaron por su garganta, dedos bailaron por su pecho y manos juguetearon con su cadera. Gimió cuando su boca fue dejada. El cocinero bajó sus besos por su clavícula, sacando su lengua de vez en cuando. Zoro mordisqueaba el lóbulo de su oreja, bajando por su cuello hasta su hombro. Mordía con cuidado y daba largos lametones. Una succión en uno de sus pezones lo hizo temblar, echando su cabeza hacia atrás, poniendo una mano en la cabeza del rubio. Parece que eres sensible, murmuró Zoro en su oído. Escuchó una risa satisfecha de este y el cocinero. Lo iban a volver loco. Una mano tomó su otro pezón, torciendo la protuberancia entre sus dedos. Zoro miraba satisfecho las reacciones. Sanji, Zoro, por favor, jadeó, dejando que su cabeza descansara en el hombro del espadachín. Zoro aprovechó la oportunidad para tomar los labios contra los suyos, su lengua pidiendo permiso para entrar a la cavidad bucal. Lenguas chocaron por dominio, siendo el espadachín ganador de esa lucha unilateral. Luffy se arqueó contra él, jadeando profundamente al soltarlo. Apretó entre sus dedos los cabellos rubios y la mano del espadachín. Se sentía tan caliente, con ganas de ir más allá. El espadachín y el cocinero sonrieron ante la vista del capitán aturdido, echando su cabeza hacia atrás y gimiendo bajamente. Luffy abrió sus ojos y se separó, alejándose de ambos cuerpos. Se sentía débil y tembloroso, pero de buena manera. Ambos lo miraron confundidos y preocupados, al punto de querer disculparse al ver cómo el capitán se alejaba de ellos hasta su cama. Pero lo que pasó a continuación los dejó embobados y alocados. El azabache se apoyó en su cama, quitándose completamente su kimono, dejándolo tirado. Apoyó sus codos en la cama, ladeando su cabeza hacia ellos, sus cejas fruncida y su boca entreabierta. Abrió ligeramente sus piernas, viéndolo suplicante. Su pecho subía y bajaba con intensidad, siendo como un campo de nubes. Zoro, Sanji, me siento extraño, ¿pueden ayudarme, por favor?, murmuró, su voz goteaba de dulzura. Sus ojos expresaban necesidad, grandes y brillantes. Como estrellas mismas. ¿Quiénes eran para negarse a tal dulzura? Se lanzaron de cabeza hacia el azabache, quitándose el resto de su ropa que los envolvía y los alejaba del tacto de su novio. Luffy apreció sus cuerpos desde su posición, sin disimular su deleite y hambre en sus ojos. Una sonrisa socarrona tomó su rostro. Su ropa interior todavía no había sido quitada, pero eso no quitaba el hecho de que los tres estaban fascinados por lo que sucedería. Luffy no sabe qué sucedería, pero sabía que estaba preparado para todo lo que vendría. Sanji quedó frente a él, sonriendo ligeramente. El espadachín fue a su espalda, sonriendo ante la sonrisa del capitán. La vuelta, capitán, murmuró el espadachín en su oído, su voz profunda. A cuatro patas, siguió el cocinero, masajeando sus caderas. ¿Cuánto tiempo habían soñado con esto? Antes o después de Sabaody, pueden apostar. Imaginarlo así, lleno de ellos. Luffy hizo lo pedido, dejando sus manos y rodillas apoyadas. Su cara quedó frente al bulto del espadachín. Alzó su mirada brillante hacia el espadachín, sus ojos conectaban con los más oscuros. Sintió besos bajando por sus omóplatos, siendo mordisqueados y dejados con marcas de chupetones. Apretó sus labios para no dejar salir cualquier sonido indebido. Sintió una mano acariciando sus mejillas, dedos paseando por sus labios y otras manos apretando sus muslos. No se contenga, capitán, murmuró el espadachín. Te haremos sentir bien, susurró el cocinero, apretándose contra él. Luffy soltó un jadeo, así abriendo su boca.
Zoro aprovechó para meter 2 dedos en esta, siendo recibido gustosamente. Sanji bajó sus besos por la cadera temblante, fascinado ante esta nueva faceta. Luffy palpó con su lengua los dedos con cicatrices, jugando con ellos entre su lengua. No sabía de las reacciones que causaba en el espadachín. Luffy abrió sus ojos con sorpresa al sentir su ropa interior despojarse de su cuerpo. Sanji sonrió ante la necesidad ardiente que había en su pecho. Miró desde su ángulo las nalgas regordetas del capitán, complacido de lo bonitas que eran. Ese Sanji, murmuró apenado el capitán, mirándolo con sus grandes ojos. Tranquilo, solo relájate, te haré sentir bien, le sonrió, haciéndolo sentir seguro. Las caricias en su cabello también lo calmaron, volviendo su mirada al espadachín que lo veía como si fuera el mundo entero. Bajó su mirada por el cuerpo fornido hasta llegar a su línea, V. Se mordió el labio inferior, sintiendo su boca aguarse. Puedo, pidió. Los mordiscos cariñosos en sus muslos lo estaban distrayendo, haciéndolo gemir. Zoro sonrió, queriendo besar a su novio ahora mismo. Ladeó su cabeza, fingiendo no saber, queriendo que saliera de los propios labios del capitán. ¿Qué quieres, Luffy?, preguntó, acariciando los cabellos rebeldes. Notó cómo jadeaba ante las caricias del cocinero, cómo su cuerpo se estremecía e iba hacia la fuente de su placer. Sentía que su miembro iba a estallar si no tenía una liberación por este hermoso moreno de cabellos azabaches. Luffy puso una mirada casi llorosa en su rostro ante la pregunta del espadachín. Puedo, calló, abriendo su boca e indicando el bulto frente a él. Luffy sentía su miembro gotear en las sábanas, lo estaban provocando y sentía que no iba a aguantar. No sé hablar lenguaje de señas, Luffy. Debes decirlo por medio de tus palabras, burló el espadachín. Hazlo, Lu. El imbécil apenas aprendió a hablar, ¿crees que sabría hablar lenguaje de señas?, rió el cocinero, pasando un dedo por su columna arqueada. El espadachín le envió una mirada de muerte y éste le sacó el dedo. Si no fuera por su pareja, estarían peleando ahora mismo. Luffy frunció el ceño, totalmente en desacuerdo en decir lo que quería exactamente. Ambos sabían exactamente lo que quería. Por favor, lo necesito tanto, gimió entrecortado, apretando sus dedos en las sábanas bajo él. Ambos apretaron sus labios en una fina línea, queriendo lanzarse sobre el hombre y follarlo estúpidamente. Luffy gimió alto cuando sintió una lengua intrusa lamer alrededor de su anillo de carne, separando sus nalgas y dejándolo expuesto. Ante su boca abierta una polla rígida fue depositada en su cavidad bucal. Alzó su mirada perdida al espadachín, quien tenía sus ojos oscurecidos por el placer. Chúpalo, gruñó. Luffy asintió, sintiendo su mandíbula casi doler al tener el miembro pesado en su boca. Zoro gimió cuando sintió al azabache tragar alrededor de él. Puso su mano en las rebeldes hebras, apretándolas. Sanji gimió alrededor de la cavidad, lamiendo desde las bonitas bolas del capitán hasta su fruncido. Metió su lengua en el agujero fruncido, el cual palpitaba de deseo. Gimió cuando sintió como su lengua era apretada y succionado. Su pene se contrajo al pensar que estaría allí pronto. Nunca le había hecho esto a ningún hombre. Las mujeres siempre habían sido su fijación, pero esto era magnífico. Ver al capitán formidable y dominante balancear sus caderas solo por su lengua era fascinante de ver. Los gemidos y contracciones de la garganta de Luffy le hacían querer follarle su bonita cara sin sentido. Joderle los sesos hasta que se olvidara de las palabras que había desencadenado todo esto. Zoro sacó su polla, escuchando el jadeo ahogado y próximo gemido gutural. La lengua se retiró dentro de él y gimió patéticamente ante el vacío, sollozando al sentirse vacío de ambos. Sanji metió un dedo, notando la pequeña incomodidad, pero luego vino el balanceo de las caderas. Le dirigió una mirada al espadachín y asintieron. Era de goma, podía llevarlos a ambos. No, Sanji vio cómo la fruta del diablo del capitán facilitaba su trabajo en estirarlo. Zoro acarició las mejillas y besó las lágrimas que bajaban por las mejillas ajenas. Las únicas lágrimas que quería ver en ese bello rostro. Besó su boca,
lamiendo y probándose a sí mismo en la boca caprichosa. Jugueteó con la lengua del otro, pasando su propia lengua por el paladar ajeno y enrollando su lengua con la otra, haciendo una batalla sucia. Laffy aplastó su trasero contra los dos dedos que estaban follándolo. Gimió contra la boca del espadachín, persiguiendo su creciente orgasmo. Su trasero subía y bajaba de los dedos húmedos, haciendo un plop sucio y obsceno. Su vientre escocia, se sentía caliente y su polla dolía. Cabalgueó los dedos dentro de él, sin notar lo hipnotizados que estaban ambos por sus acciones. Sus ojos cerrados, su boca abierta soltando gemidos fuertes, la baba corriendo por la comisura de sus labios. Sus cerebros estaban fritos. Sanji hizo un movimiento experimentado con sus dedos, tocando su punto máximo. Laffy abrió sus ojos como platos, los cuales rodaron hacia la parte superior de su cabeza. Su cuerpo sufrió espasmos y se corrió con un gemido ronco. Su semen cayó en las sábanas y entre su pecho, arqueándose. Su cuerpo temblaba y su pecho subía y bajaba con intensidad. Joder, eso fue demasiado bueno para ambos espectadores. Era erótico y sensual. Sanji sacó sus dedos, volteando al capitán para que quedara boca arriba. Este jadeaba, su polla todavía rígida y su pecho lleno de semen los dejaron descolocados. Mierda, iban a explotar. Laffy, la voz del espadachín llegó a sus oídos. Abrió sus ojos llorosos hacia la fuente de la voz, parpadeando lentamente. ¿Crees que puedes llevarnos a los dos, cariño?, susurró el cocinero en su oído, paseando sus manos por el cuerpo del azabache. Laffy lo pensó. Tenerlos a ambos dentro a él, haciéndolo gemir y desear más. Imaginar sus pieles chocando obscenamente. Asintió, también quería que se sintieran bien. Su cuerpo fue maniobrado, quedando entre los dos hombres. Ambos estaban con sus rodillas apoyadas en la cama. Sintió besos en su garganta expuesta y besos en su hombro. Caricias en su estómago y ligeras provocaciones cerca de su miembro. Al ser lubricado correctamente, ambos podían entrar y al ser de goma, no era tan doloroso. ¿Crees que uno de esos que mencionaste te harían sentir así?, burló el espadachín en su cuello. ¿Crees que te harían llorar como una perra en celo?, preguntó el cocinero, retorciendo uno de sus pezones. Laffy gimió, dejando que una sonrisa traviesa tirara de sus labios. Puede ser, tendría que averiguarlo pronto, se burló. Los dedos en sus muslos se apretaron, dejando marcas rojas en ellos. Los dedos en sus pezones intensificaron su presión, haciéndolo estremecerse. Una de sus piernas fue apoyada en uno de los brazos del espadachín, dejando otra en los brazos del cocinero. Su cuerpo de goma era realmente útil. Dos miembros erectos se presionaron contra su entrada. Abrió su boca con casi sorpresa antes de ser tomada por los labios del cocinero. Laffy, entiende, eres nuestro. Solo nuestro, susurró peligrosamente Zoro, todo de ti nos pertenece. Mataríamos a cualquiera que intente tocarte de esta manera, ¿entiendes? Laffy no asintió ni dio respuestas, solo le dio una mirada socarrona entre su beso, bajando un poco más su trasero a los dos miembros. Zoro siseo y Sanji hizo lo mismo, tomando con fuerza sus caderas, separándose del beso. Tienen que hacerme cambiar de opinión, entonces, su voz salió filosa y traviesa, atravesando a los dos hombres. Sus ojos se oscurecieron y una sonrisa competidora se posaron en sus labios. No dieron instrucciones antes de entrar con fuerza, sin darle tiempo de respirar al pobre chico. Sus ojos se agrandaron y su cuerpo se arqueó. Se sentía tan lleno. Joder, gimió. Ambos reprimieron el escalofrío que recorrió sus cuerpos al ser apretados por el azabache, era como estar en la gloria. Quedaron quietos por unos momentos, dejando al azabache adaptarse, hasta que sintieron a Laffy mecerse en ellos. Mierda, Laff. Nos tomas tan bien, gimió el espadachín en su oído. Estás tan apretado, amor, jadeó el rubio. Los jadeos y gemidos de ambos hombres hacían reacciones en el azabache. Ambos comenzaron a moverse lentamente sobre el apretado agujero del capitán, gimiendo cuando éste se apretaba a su alrededor. ¡Oh Dios!, gimió el azabache, recargando su cabeza en el hombro del peliverde.
Dedos jugaron con sus pezones, manos se burlaban de su miembro goteante. Los empujes comenzaron lentos, pero poco después subieron de intensidad. El cocinero no pensó que su capitán sería la Santa Gloria. No lo había visto de esta manera pervertida, pero ahora se volvió adicto a sus gemidos y murmullos incoherentes. Zoro no estaba mucho mejor, nunca había sentido atraído por las relaciones sexuales, pero ahora, ¿cómo podía negarlo al ver esta cara tan bella llena de sudor, soltando gemidos frescos y fuertes? Luffy tocó su estómago, gimiendo al verlo estirando por las dos pollas dentro de él. Eran unos monstruos. Sus estocadas comenzaron a ser profundas, los tres gemían al unísono, rebotando al menor de los dos en sus regazos. Luffy estaba completamente perdido, su cabeza hacia un lado, su lengua casi afuera y sus sentidos jodidos completamente. Una mano se envolvió alrededor de su polla y Luffy se arqueó con un sollozo. Su cara era un desastre, saliva, lágrimas y sudor corría por ella. Un fuerte mordisco más abajo de su clavícula y otro en su nuca hizo que sus ojos se pusieran en blanco. Sollozó profundamente, arañando los hombros del cocinero y rasguñando las manos del espadachín. «Has cambiado de opinión ahora», murmuraron ambos con su voz en una profunda ronques. Bajaron la intensidad al ver cómo el capitán luchaba por perseguir su orgasmo. «No. No paren. Por favor. Por favor», rogó con sollozos. Tuvieron demasiada fuerza de voluntad para no moverse y destruirlo con sus pollas completamente. «Di lo que queremos oír», burlaron. Luffy gimió y negó ante la pérdida de su clímax, apretando alrededor de ambos, haciéndolos gemir. Nadie puede hacerme sentir así», gimió. Por favor», lagrimeó. «Por favor, fóllenme», murmuró. «Mierda». Se estrellaron con fuerza contra el hombre, haciéndolo ver estrellas. Ahora perseguían su propio placer. «Más rápido. Más rápido». «Oh, llora». Su polla rebotaba ante las fuertes estocadas. Las manos retorcieron de nuevo sus pezones y otras llegaron a su polla. «¡Ay! No paren! Por favor, gimió y lloró. «¿A quién perteneces, Luffy?», su voz salió entrecortada por su propio placer. Luffy no estaba en sus 5 sentidos, su placer le estaba devorando los sesos. Un empujón más profundo le hizo saber que debía contestar. «A ustedes. Soy suyo. Soy suyo. Los amo. Por favor. Los deseo tanto». Y eso fue todo. Se corrieron con fuerza dentro del azabache, pintando sus paredes de blanco mientras mordían su piel para saciar sus propios gemidos. Los dedos de los pies del azabache se arquearon, su cuerpo se arqueó ante la mano del espadachín que lo masturbaba. Por segunda vez, había visto estrellas. Su semen salpicó su estómago y el de Sanji, quien todavía lo sobreestimulaba chupando sus pezones. Los espasmos lo recorrieron y su visión se volvió borrosa. La baba había corrido por su barbilla y las lágrimas la acompañan. Su pecho estaba lleno de marcas, su cuello y parte de su espalda también. Su nuca tenía chupetones y mordiscos. Era un desastre. Salieron de él, viendo cómo el semen chorreaba por sus muslos llenos de mordidas. Mordieron su mejilla interna, fascinados internamente. Solo ellos causarían esto. Acostaron al capitán con cuidado en su cama revuelta, quien poco a poco iba cerrando sus ojos con cansancio. Sanji buscó un cuenco y Zoro un trapo para poder limpiarse los tres. Limpiaron los muslos del hombre, su estómago, su pecho y su cara, se limpiaron también a sí mismos. Buscaron las sábanas tiradas en el suelo y se acercaron, cada uno en cada lado del capitán. Besaron sus labios y acariciaron sus cabellos, sintiéndose llenos y satisfechos de ir a otra etapa en su relación con el azabache. Verlo durmiendo tan relajado y tranquilo los dejaba con mucho amor abundando en sus corazones. Lo envolvieron en sus brazos, sonriendo cuando éste murmuró un buenas noches somnoliento. Y que si mañanas todos verían sus marcas, sabrían completamente de quién era el moreno que es un sol andante. Luffy era su corazón y alma mismo. Las imágenes nuevas nunca desaparecerían de sus memorias. Fin.
Laffy estiró su cuerpo maltratado con un bostezo, sintiendo los brazos envueltos alrededor de él con fuerza. Su mente y cuerpo se sentían pesados, pero a la vez se sentía liviano. Sus ojos cansados recorrieron su habitación y sus ojos se abrieron con sorpresa. Ayer de verdad había hecho eso. Se miró a sí mismo con rapidez, notando tantos chupetones y mordiscos, más 3 marcas grandes de mordeduras. Sentía que vendría un dolor de cabeza fuerte. Estas marcas no se podían ocultar. Una punzada en su columna le hizo saber que sería difícil moverse. Su cara se arrugó de manera frustrada y trató de quitar los brazos alrededor de él, haciendo un puchero cuando se apretaron más fuerte. Duerme de nuevo, Laff, escucho el murmullo de su espadachín. Jalo las mejillas de este como desquite. Su mano fue tomada, siendo tratada como almohada, un beso fue depositada en ella. Su rostro se sonrojó y suspiró, recostando su cuerpo levemente. Los brazos en sus caderas se apretaron, el cocinero acercándose más a su cuerpo cálido y a su toque suave. Sus dedos peinaron ambos cabellos de los hombres, sintiéndolos más relajados contra él. Sintió poco a poco al cocinero despertarse, su Aki se lo hizo saber, pero el hombre no se movió de su posición. Zoro apartó la mano del cocinero de un manotazo, tomando en sus caderas y tomándolo contra él. El rubio abrió sus ojos en ojo y lo alejó del espadachín, sosteniendo sus caderas firmemente contra él. Ya iban a empezar. ¿Qué mierda? Busca tu propio espacio, imbécil. ¿Disculpa? Yo estaba aquí primero. Yo estaba antes que tú, ¿o es que esos pelos de yegua no te dejan ver? Laffy suspiró, riendo tranquilamente ante la discusión. 2 pares de ojos se dirigieron a él, brillando al verlo reír. Su sonrisa siempre era tan brillante, era inevitable no sentirse atraído por ella. Ambos hombres se levantaron, estirando sus propios cuerpos. Miraron las marcas en el cuerpo del moreno con orgullo, sabiendo perfectamente que no se borrarían al usar Aki en ellas. Laffy los miró de mal humor, murmurando algo sobre cómo eran unos animales. Ustedes no tienen nada y yo tengo muchas marcas. ¿Qué dirán mis retoños al verme así? Gimió derrotado. ¿Quieres dejar marcas en mí entonces?, dijo el espadachín, soltando un bostezo. Los ojos de Laffy brillaron y asintió vigorosamente, levantando las sábanas y posicionándose en el regazo del espadachín. Zoro sonrió, enviándole una sonrisa triunfante al rubio. Sanji volteó sus ojos con exasperación, sacándole el dedo del medio. Era obvio que después vendría su turno. Puso sus manos en las caderas del azabache, dejando que éste mordisqueara su piel, chupando levemente y dejando marcas rojizas. Sus manos recorrieron su espalda con cariño, suspirando ante los besos dejados en forma de sanar los pequeños mordiscos. Laffy sonrió triunfante al ver las marcas, mirando al espadachín con gracia. Se ven bien, halago, ahora Sanji. Se bajó con cuidado del espadachín, quedando encima del cocinero con una sonrisa. El cocinero sonrió suavemente, exponiendo su cuello hacia un lado. Sus manos fueron a la cintura de su pareja, dejando que los pequeños besos se esparcieran. Al igual que el espadachín, los chupetones que tenían eran más arriba de su clavícula, difícil de ocultar. Laffy sonrió victorioso, poniendo sus 2 manos en su cadera. Sanji suspiró y volteó sus ojos con cariño. Definitivamente es como un niño. Se volvió a acostar en su cama, haciendo un puchero inconforme. Los dos alzaron una ceja ante el repentino cambio de humor. ¿Qué pasa, Lu?, preguntó el espadachín. Cuando salgamos de aquí, podemos estar como antes, murmuró apenado, ellas seguirán encima de ustedes. Pero al menos quiero que hablamos o nos dirijamos una mirada, susurro. Tapó la mitad de su rostro con las sábanas, apartando su mirada de los 2 hombres. Un pequeño beso en sus cabellos lo hizo volver su mirada. No tenía planeado alejarme de ti hoy, sincero el cocinero, no sabía que ella te hacía sentir alejado de mí, así que es bueno solucionarlo ahora. El cocinero sintió que su pecho se estrujaba de cariño al ver los ojos brillantes del capitán por sus palabras. ¿En serio?, asintió, mirando al espadachín para que hablara también. El hombre suspiró, iba a hablar de todas formas.
Es lo mismo para mí, Lav. No pensé que Iyori tenía más de otras intenciones conmigo, siempre la alejé, pero nunca hizo caso. Ahora veo por qué. Acarició las mejillas de su amado con cariño, notando lo feliz que se veía el menor ante sus palabras. No por el hecho de las mujeres que lo asaltaban, sino que ahora no estaban alejados como antes. MHM. Gracias, chicos, río, sentándose correctamente en la cama. Las sábanas se deslizaron hasta revelar su línea, V, llamando la atención de ambos hombres. Desviaron la mirada con un sonrojo, las imágenes anteriores venían a su cabeza como relámpagos. Laffy ladeó su cabeza hacia ellos, bajando su mirada por su cuerpo hasta llegar a su estómago. Una mirada horrorizada llegó a su rostro. Ah. Tengo muchos ojos, maldijo, tocando su piel magullada. Te ves lindo así, dijo el espadachín, sonriendo orgullosamente. Laffy lo miró fulminante, pegándole suavemente en la cabeza. No. Sí, afirmó el cocinero. Otro golpe, pero esta vez fue en el cocinero, siendo suavemente. Groseros, dijo en el murmullo, levantándose de la cama. Sintió miradas fijas en él y entrecerró sus ojos, buscando su kimono. Se lo puso como pudo, aunque dejaba visible su hombro derecho y parte de su estómago. Las miradas se agudizaron al ver que iba a salir de esa manera. Una mano paró su andar y volteó, notando la mirada malhumorada de ambos hombres. No saldrás con ese kimono, dijo el espadachín. El mío lo perdí. Este me lo dio Nami, es el único que tengo, desafío, cruzándose de brazos. Con razón te queda pequeño, dijo el cocinero, cruzándose de brazos con molestia, ¿has estado de esa manera por casi todo vano? Laffy parpadeó, pensándolo. Solo cuando estaba con Torao. Después fui con mis hermanos y me quedé con ellos todo el día, contestó, alzándose de hombros. El espadachín se veía molesto, tomando su el abrigo de propio kimono y poniéndolo encima del suyo, amarrándolo fuertemente. ¿Cómo estaba Lo?, preguntó Sanji, tratando de que su tono no saliera celoso. Bien. Me ayudo a amarrar bien mi kimono, río contento, dejando que Zoro acomodara mejor la parte superior del kimono. Bien, al menos Lo no tenía segundas intenciones con él. ¿Y tú qué te pondrás, Zoro? Esto es solo un abrigo, tengo mi kimono allí, explicó, buscándolo. Al encontrarlo, lo amarro bien a su cuerpo. El cocinero se puso su propio kimono, suspirando. Laffy hizo un puchero al tener dos telas encima de su cuerpo, quiere aire, por Dios. Salió de la habitación, caminando con los dos hombres a su lado. Había un silencio cómodo entre ellos. Caminaron fuera, donde el sol ya había salido, pero no había ni uno de sus nakamas cerca. Tengo que hacer el desayuno, murmuró el cocinero, dejando un beso en su frente. Laffy asintió, dejando que el cocinero se fuera, quedando al lado del espadachín. Este tomó su mano, enrollando sus dedos juntos. Se sentía tan ligero. Se sentía extremadamente bien. Todo estaba bien ahora con él. No más pesadillas, no más dolor, no más sentimientos confusos. Ya no más. Rió cuando sintió caricias en sus mejillas, dedos rozando sus labios. Los pétalos de las flores de cerezos caían sobre ambos. Inclinó su cabeza hacia un lado, mirando al espadachín con sus ojos enchinados, llenos de amor. Tan dulces, amorosos y felices. Estaba tan enamorado. Toma mi mano, toma mi ser. Zoro no podía respirar, sentía que si inhalaba con fuerza, perdería la vista de esos hermosos ojos viéndolo con tanta dulzura. Se inclinó, chocando ligeramente sus narices. Cerraron sus ojos, tomando sus labios con suavidad. Laffy llevó sus manos a sus mejillas, trazando con sus dedos sus pómulos, subiéndolos hasta su ojo con cicatriz. Trazó la cicatriz con cariño, sonrieron entre el beso con amor. Sería lindo despertar así cada mañana. Un jadeo ahogado llegaron a sus oídos, alertando presencias. Laffy volteó, mirando a los responsables. Ace y Sabo. Mierda. Ambos lo miraron atónitos, paralizados por lo que vieron.
Todo rastro de sueño en ellos había desaparecido. Iba a hablar hasta que el ceño fruncido de Sabo se instaló profundamente en su rostro. Sabía que había algo raro en ustedes dos. Se veían demasiado amorosos y toda esa mierda, exclamó el rubio. Ace salió de su soc, mirando al espadachín con fuerza. Laffy suspiró, poniéndose frente al espadachín para evitar que ambos adolescentes se lanzara hacia este. Ace, Sabo, cálmense, por favor, pidió. ¿Cómo iban a calmarse cuando ese espadachín le sonreía con arrogancia? Maldito pasto verde de mierda, acusó Ace, ¿estás feliz con aprovecharte de mi hermano? Demasiado, dijo el peliverde, rodeando las caderas del azabache, su hermano no es un niño. Él es mi pareja y la del cejillas de mierda, no pueden hacer nada para evitarlo, la seriedad de su tono exaltó a Laffy, quien suspiró. Zoro, déjame hablar con ellos, por favor, le sonrió un poco. El espadachín suspiró, asintiendo. Le dio un beso en su frente y se alejó, sonriendo triunfante. Ace y Sabo parecían demasiado enojados como para relajarse, a punto de perseguir a Zoro. Laffy estiró sus brazos, enrollándolos en sus cuerpos y atrayéndolos hacia él. Paren, chicos. Hablemos mejor, los tomó de la mejilla, acariciándolas. Ambos seguían en su frustración, pero siempre hacían caso a las palabras de su hermano mayor. Los tres quedaron en el césped, Laffy dándoles una mirada amorosa y tranquila. Ellos son tus novios, murmuró Ace por lo bajo, tratando de calmar su temperamento. Sí, ellos son mis parejas, dijo con sinceridad. ¿Desde cuándo? ¿Por qué no nos habías dicho? ¿No confías en nosotros? Sabo preguntó, sintiéndose repentinamente herido. Laffy negó apresuradamente, abrazando al Bland sobre él. Confío totalmente en ustedes. No tuve tiempo de decirles, con las cosas de Vano, el festejo, todo. Se los iba a decir, se los aseguro. Miro a Ace, quien seguía en conflicto y sumido en sus pensamientos. Si Laffy ahora tenía pareja, ¿se olvidaría de ellos? Por eso había dicho que los quería ver forjar sus propios caminos. Cuando nos dijiste que querías vernos forjar nuestro propio camino, te referías a no estar más con nosotros por ellos, su voz salió asustada, sin querer. Laffy se sorprendió, negando con proclividad. Un ceño fruncido adornó sus rasgos, mirándolo seriamente. Que ellos sean mi pareja no significa que me alejare de ustedes. Ustedes son mis hermanos, son mi familia, son mi todo. Ellos son igual de importantes para mí como ustedes. Nunca me había sentido de esta manera, me siento feliz, murmuró lo último con un sonrojo. Rascó su mejilla con su dedo índice, desviando su mirada de los dos adolescentes. Ellos entenderían. Debían hacerlo. Sabo suspiró, peinando sus cabellos con cuidado. No debía romper el amor que tenía Laffy hacia esos dos hombres. Se veía el amor que les tenía, la felicidad que les daba. Primero lo había notado con el rubio. Ese cocinero que le sonría tan suavemente a su hermano, quien acariciaba sus cabellos como si de oro se tratase. Ese cocinero que sus ojos parecían corazones con las mujeres, miraban de una manera especial al azabache. Luego, estaba el peliverde. En sus ojos se notaba algo, Sabo podía decirlo. Su protección por Laffy, su orgullo, su lealtad. La forma en que lo tomaba en sus brazos, como sonreía solo con él, como sus ojos eran tan expresivos con él. Mierda, era tan obvio, ¿por qué no le dio atención antes? Me di cuenta que era un poco obvio, ahora que lo pienso, dijo Sabo, recostándose encima de su hermano pecoso. Ace suspiró, maldiciendo todavía al peliverde y al rubio. Laffy rió, acomodándose mejor su sombrero. Las marcas en su cuello eran visibles para los dos hermanos, quienes abrieron su boca con terror. ¿Ya llegaron a ese extremo? Ahora sí los mato, se paró el pecoso, comenzando a correr hacia el castillo. Sabo corrió detrás de él, sacando la tubería de quién sabe dónde. Esperen. Ace, Sabo. Laffy suspiró, maldiciendo a los tontos de sus hermanos y a los tontos de su pareja. Maldición, ser hermano mayor a veces era tan difícil. Sabo,
llama al viejo de mierda. Enseguida. ¡Oh Dios! Los Mugiwara notaron la pelea que había ocurrido hace menos de un minuto, tragando su desayuno con interés. Habían llegado los hermanos del capitán a descuartizar a Zoro y a Sanji. Y dijeron, ¿qué pasó? ¿Se los merecen? Y pensaron que sí, al notar lo enojados que estaban los dos mocosos que antes los trataban con respeto. Luego llegó Luffy y allí entendieron. Marcas rojas frescas. Mierda, hasta tuvieron que casi detener a Jinbe de ir a golpear a las dos alas. Ahora, después de que los cuatro casi se hayan lanzado hacia la yugular entre ellos, Luffy los golpeó. Sí, los golpeó. Había chichones en la cabeza de los cuatro, quienes estaban tirados en suelo. Luffy estaba frente a ellos, con su puño derecho alzado echando humo y su otra mano en su cadera. Lo escucharon darles el sermón de su vida, parecía un padre regañando a sus hijos. Los Mugiwaras agradecieron tanto no ser regañados por su capitán. Así que dejen de comportarse de esta manera. Llévense bien. ¿Entendido? Lo último salió amenazante, mirándolos fijamente desde su altura. Sí, señor, exclamaron, arrimándose juntos. Daba miedo. Luffy daba miedo. Ya entiendo por qué dijeron que su hermano a veces era terrorífico, murmuró Sanji. Ace y Sabo asintieron, tomando el chichón en sus cabezas con un puchero. Zoro casi ríe. ¿Qué dijeron? El capitán, que casi estaba por salir, los vio fijamente. Ace y Sabo se abrazaron, negando profundamente. Nadie ha dicho nada, ni Isan, exclamaron los dos adolescentes, Zoro y Sanji los apoyaron. Más les vale, susurró, poniendo su dedo índice y del medio entre sus ojos, señalándolos después. Salió con tranquilidad del lugar, dejando a los cuatro derrumbándose. Nos regañó, murmuró Sanji, cayendo derrotado. Es tu culpa, Ace, susurró Sabo, casi con lágrimas en sus ojos. Maldición, mi primer regaño. No pensé que así se sentía, dijo el peliverde, tirando en el suelo con su mirada perdida. Oh Dios. Qué sufrimiento ser regañado por tu amor. Dios, ya no quiero vivir en un mundo donde soy regañado por Luffy, exclamó Ace con lágrimas cómicas. Tan dramáticos. Los Mugiwara suspiraron, ¿por qué no podían ser una familia tranquila? Dios, Luffy quedó con su estómago lleno después de calmar su enojo, no quería regañarlos, pero definitivamente no iban a causar alboroto en el castillo de Momo. Se relajó en el bosque donde estaba antes, justo donde entrenaba su haki avanzado. Escuchó unos pasos y volteó su mirada, encontrándose con una mujer. Suspiro, bueno, no podía tener un momento de paz consigo mismo. Mugiwara no Luffy, dijo ella, no esperaba encontrarlo aquí. Y Yori sacó su abanico, dando ligeros aleteos. Luffy tarareó, levantándose. Sí, ya me iba, le sonrió un poco, casi dándose la vuelta. No pensé que usted era alguien que huía, ese comentario hizo parar su andar. Volteó, encontrándose con la mirada agua marina de la mujer. No soy alguien que huye, solo necesito mi tiempo a solas, respondió sin mucho afán. La mujer tarareó, observando fijamente el abrigo encima de su kimono. Notó también las marcas en su cuello y apretó ligeramente el abanico. Oh, ese abrigo es de Zoro. Él es tan amable al prestárselo a su amigo, la última palabra era recalcada, como para hacerlo creer más a él que a sí misma. Luffy rió, sin ofenderse en lo más mínimo, pienso lo mismo, con una sonrisa, se dio la vuelta, comenzando a caminar. Espere, Mugiwara. Bueno, ¿por qué es tan difícil querer irse de este lugar? Dio la vuelta, dejando verse. Puede que Zoro se quede en este país, dijo segura de sí. Luffy alzó una ceja con diversión. ¿En serio? Él no me ha informado de eso, comentó. La mujer rió, era tersa y suave. Seguro no quería hacerlo sentir mal. Es un hombre demasiado amable, ella lo miró desafiante, se ve que ama mucho este país. Así que por favor, no interfiera en la decisión de que él se quede.
Luffy sentía que su paciencia acaba por unos momentos ante la mentira. Zoro no haría algo sin informarle. Se acercó a la mujer, poniendo sus brazos detrás de su espalda. Quedó frente a ella, a pesar de que ella era más alta, eso no importaba. Zoro no haría algo sin decirme, murmuró ilegible, su sueño es más importante que quedarse aquí. Y si eso llega a pasar, estaría desbebiéndome. Hay muchas cosas que no puedes entender, dio un paso atrás, quedando recto. La mujer apretó sus labios en una fina línea, mirándolo con repugnancia. Amo a Zorohiro, ella dijo, mi sueño es casarme con él. Estoy segura que lo haré. Y guau, qué sorpresa, nótese el sarcasmo. Luffy rió un poco, mirándola con poca impresión. Escucha, ese sueño tuyo suena más como una fantasía, sonrió con descaro, a veces, este tipo de fantasía no se cumple, seguirán siendo fantasías. Adoró las reacciones de enojo, a pesar de que no quería. Tus sueños son mi realidad cada día, su sonrisa era grande y sarcástica. Dio otro paso atrás, quedando en una distancia considerable. Tu sueño de estar con él no podrán cumplirse, es imposible ahora, se alzó de hombros, sin interés en la conversación ahora. Es imposible que él te ame. En algún momento se aburrirá. ¿Qué puedes ofrecerle tú? Yo puedo darle una familia, exclamó ella con enojo. Luffy la miró ilegible, sus ojos no expresaban nada. No tengo por qué discutir contigo sobre mi espadachín, resto importancia, él es mío, como yo soy suyo. Tus palabras son solo eso, palabras, se encogió de hombros. Tus sueños de estar con él son mi despertar cada día, entonces, ¿por qué tendría que discutir contigo? Solo pierdo mi tiempo. Y antes de que la mujer pudiera decir algo, Luffy escuchó un llamado de su nombre. Volteó, sonriendo cuando vio a su espadachín caminando hacia él. Le dio una mirada a la mujer de reojo. Zoro llegó a su lado, sonriendo al verlo. ¿Ya no estás enojado?, preguntó. Luffy negó, sonriéndole felizmente. Zoro suspiró y acarició sus mejillas con una sonrisa, se veía claramente aliviado de no tener un regaño nuevamente. Alzó su mirada, encontrándose con la de la mujer. Ella cambió su mirada a una más suave al hablar con el espadachín. Zorohiro, murmuró, es bueno verte. Zoro asintió, acercando a Luffy a su cuerpo. Luffy, debemos irnos, dijo Zoro, en unas horas partiremos de Wano. Luffy asintió, dándole una pequeña mirada a la mujer con una sonrisa disimulada. Vámonos entonces, tengo hambre de nuevo. Zoro hizo un puchero, siendo recibido por una sonrisa derrotada. Nos vemos, y Yori, se despidió el espadachín, con un Luffy sonriente despidiéndose también. Espera, Zorohiro-san, exclamó. Zoro le dio una mirada interrogante, ¿no te quedarás aquí?, preguntó. ¿Por qué lo haría? Zoro parecía sinceramente confundido y por un momento, Luffy se sintió mal por la mujer. ¿Por qué? Deberías quedarte. Estemos juntos, por favor. Zoro la miró sorprendido, pasando su mirada a Luffy. Luffy se encogió de hombros, sin saber qué hacer. ¿Por qué estaríamos juntos? Tengo pareja, y Yori apretó su mano con la de Luffy con un ceño. Ella parecía en conflicto. Entonces, ¿por qué me salvaste todas esas veces? ¿Por qué me dejaste dormir contigo? Luffy recordó cuando Brock había dicho eso. A mi capitán no le habría gustado que dejara morir a la hermana de Momo si podía evitarlo, respondió, y no te dejé dormir conmigo. Cuando desperté, tú estaba allí, y con un suspiro, la miro con dureza, así que... Lo siento si te has hecho visiones equivocadas. Hasta luego. Y así, Luffy y Zoro comenzaron a caminar hacia el castillo donde habitaban, sabiendo que ahora deberían seguir sus destinos. Porque los sueños los esperan. Sus grandezas los esperaban. Y nadie, podía hacerlos retroceder de sus objetivos. Los sueños se complementan. Luchan por ellos y por sus más grandes deseos. Incluso cuando sus manos se entrelazan, no dejarán de tener cicatrices. La vida es dolor, tristeza y tropiezos,
pero al tenerlo a él, todo es fácil de llevar, es fácil amarlo. Omake. ¿Qué Laffy qué? Se escuchó de la otra línea. Sí, abuelo de mierda. Laffy tiene parejas. Pero ellos son unos pervertidos, dijo Ace con una sonrisa macabra. Hicieron el cuchichuchi con Laffy, aportó Sabo. Garp parecía que le iba a dar un infarto. Su nieto, su pequeño nieto. Los mataré. Mataré a esos aprovechados ahora mismo. Saldré de aquí cuanto antes. Ace y Sabo sonrieron victoriosos, nada repele contra el amor del abuelo. Abuelo. Pateales el trasero, dijo Sabo. La llamada fue colgada, dejando a los dos gremlins con sonrisas de satisfacción. Siempre podían contar con el abuelo. Fin.